Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ashabul fadilah, para alim, para ulama, para masyayikh sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Bapak petugas dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Galis sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Bapak Kalèbun, otabâ sè abâkkèlè, sadhâjâ parangkattèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Rombongan pengantar mantan lakè' sè dhâri Kolpajung sè bhâdhân kaulâ jhughân sanget amolja'aghi. Hadirin sadhâjâ undangan sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sakanca rombongan Jamiah Hadrah Banjari Nurul Rahmah. Nurul Hikmah. Nurul Hikmah. Sè dhâri Larangan sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Samoga sadhâjâna kèngèng rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Allahumma amin. Bitalaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, sadhâjâ pojhi kagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina mènangka bâkkèl dhâri keluarga bhisan binè'. Pertama, nyabellaghi pojhi sokkor ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa alaksana'aghi kegiatan è pagi setengah siang arè mangkèn. Sadhâjâna aropa'aghi karsaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kegiatan ka'dinto kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sè kadhu kalèèpon, shalawat sareng salam moghâ-moghâ tettep èatorraghâna junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ kèngèng syafaat. Tor moghâ-moghâ kèngèng barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Tenang, Du. Tenang. Biasa. Berakhir. Bâdâ ta' karondo. Bâdâ duwâ' Idu. Idu Ustad, Idu mantan. Insyaallah lancar. Amin. Para rabu sè molja, pertama, abdhina mènangka jawab salam takdimèpon dhâri bhisan lakè' kalabân talaffuz, "Alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Sè kapèng duwâ', secara singkat bisaos, kalabân ucapan, "Bismillah walhamdulillahi rabbil alamin," bhâdhân kaulâ narèma ponapa sè èpasra'aghi sesuai ponapa sè èdhâbuwâghi sareng pengantar ghellâ'. Sè insyaallah ponapa sè dhâddhi hajat èngghi ka'dinto kaangghuy ceppet-ceppet manèka bân makabin Nanda Edo kalabân bhâkalla Desi Pratama. Oh, taporok. Desi Indrayani Edo Pratama. Oh. Jhâ' ghellâ' anu, nah, pengantar apa taporok? Pak, teppa' ka sadhâjâ, gitu. Intermezzo saja. Dijagi, insyaallah, dhân kaulâ masra'aghina kaangghuy acara palaksanaan akdun nikah ka'dinto ka petugas urusan agama Kecamatan Gadis. Atas pamasra'anèpon bhâdhân kaulâ sanget mator sakalangkong. Mandhâr moghâ pamasra'an kalabân ikhlas, bân sè narèma jhughân kalabân ikhlas, moghâ-moghâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga akdun nikah sè bhâdhi èlaksana'aghi paling lancar, kèngèng ridhoèpon Allah, mandhâr moghâ èpadhâddhi pasangan sè sakinah mawaddah warahmah. Amin, Allahumma amin. Salaèn dâri ka'dinto, tanto bisaos ghellâ' ampon èatorraghi abhâkta un-saè'un kalabân ocapan alhamdulillah, bhâdhân kaulâ narèma kalabân tangan terbuka, mandhâr moghâ un-saè'un tali asih. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ pangèkat sè aropa'aghi sadhâka sè èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi taf'il bala khususèpon dâ' kamantan sè duwâ', dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Bhâdhân kaulâ ta' bhâdhi ghâdhuwi bâlessân sè bisa nyamporna'aghi, samoghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng ghânjhârân dâ' para panjhennengngan. Kalabân ghântèyan sè langkong rajâ, kalabân èlongan du'a, jazakumullah khairal jaza. Amin, Allahumma amin. Para rabu sami molja, kaangghuy ta' memperpanjang waktu, tanto bisaos cuaca ka'dinto kurang mendukung, bân mantanna jhughân bhuru, tantona cè' satujuna manabi ta' jhâng-tajhâng tèngghi. Nembhâng putra kaulâ sè terakhir, bit asmaèpon Sohibul Bait, bhâdhân kaulâ nomer sèttong mator sakalangkong atas rabuna para ajunan sadhâjâ. Langkong-langkong sumbhângan bhântowan du'a barokahèpon atas akdun nikah sè èlaksana'aghi jhâ' ka'dinto. Sè nomer duwâ', sanget mator sakalangkong dâ' ka rombongan pengantar mempelai lakè' sè dâri Kolpajung, karana tanpa rabuna panjhennengngan, maka ponapa artèna bhâdhân kaulâ makè pol bâdâ, sa'at mangkèn kalabân rabuna panjhennengngan, maka disuksesa acara ka'dinto. Namong èngan du'a, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir dhâddhi akdun mubarakan. Amin, Allahumma amin. Tanto bisaos ghâlem papanggiyân ka'dinto katèngal hal sè korang parjhughâ. Ta' langkong nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon saè aropa'aghi panyambutan otabâ hidangan sè ampon èatorraghi, bân sè bhâdhi èatorraghina. Tempat jhughân sè korang teratur, cangkolang ka'dinto bâdâ attas bâdâ bâbâ, ka'dinto ngamolja'aghi salawat, tadâ' kennengngan polè, polè, dhâddhi ka'dinto ta' langkong nyo'ona sapora. Cangkolang, posok bâdâ è bingkèng, bâdâ è bâbâ, tapè Allahumma sholli ala Muhammad di atas lagi. Demi sami-sami amolja'aghi salawat, tèghâl makè posok pola ngalaè tèngghi. Tapè kassa' ustad makè dhi-ngodhi. Di saporana, sapora dâ' ka sadhâjâna. Panjhennengngan alèro è bâbâ, ghi pon ka'dinto kabâdâ'ân bhâdhân kaulâ. Kaulâ pon sè mèghâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakalè lagi nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Kèra namong saka'dinto pamator, langkong korangngèpon nyo'ona sapora. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.